Good morning, good afternoon, good evening, Sierra Leoneans, both home and wi na di diaspora. My brothers and sisters na di Wake Up Call Family Forum, I greet you all. Sierra Leoneans, as today na a God-given day, we na a blessed opportunity we God gi wi fɔ si dis wonderful day we na Thursday today, we na July 18, 2024. Mek a tek dis opportunity fɔ tɔk to wi ɔl today again as a nation, as Sierra Leoneans everywhere. Whosoever fortunate fɔ listen to this audio, please ɛp mi fɔ share am, mek i go far, wide and viral. My brothers and sisters, a kam tide again fɔ kam spik to una. Mi mɛsej tide, please, una lɛn mi una ears. Mi mɛsej tide i very much straightforward. Mi mɛsej de spik to wi ɔl as Sierra Leoneans. Mi mɛsej tide na the revelation, the revealing moment, the unveiling moment, the moment of the truth, the moment of the light, we darkness, wi dɔn de na dak fɔ years. Naw di layt de kam. Wi gɛt pipul dɛn we dɔn sɛtul, dɔn fil oke with the darkness. Ivin we di layt de kam, dɛn nɔ de appreciate di layt. Dɛn fil se nɔmɔ, dɛn fɔ go bak fɔ liv na di darkness. My brothers and sisters, Sierra Leoneans, please, una ɛp mi share dis audio. Una ɛp mi forward dis audio wherever una ebul forward am. Mi fɔs bullet point tide na the broken institution, we a put in parenthesis, the revealing truth. The revealing truth, the broken institution, the revealing truth. My brothers and sisters, Sierra Leoneans, this is the truth. Wetin a de tɔk so, wetin a de si de apin na Salone tide, if sɔmbɔdi gɛt Gɔd in am, if sɔmbɔdi ɔndastand the things of God in am, if sɔmbɔdi gɛt a relationship with God tide ɔ dis tɛm, wi fɔ bigin sɛlibret se God indeed de pan du great and mighty things na wi neshɔn Salone. Yɛs, Gɔd de pan du wonderful things. Wi de si the desperation moment of this broken institution we tide na, a de yuz dis wɔd as the broken institution we na di mighty APC, we na di pati we mi, Wake Up Call, bilɔng. Mek a tɛl una tide wetin a de si na di institution we a dɔn label as the broken institution. In the history of the world, na di political party dis we dɔn sɛt rɛkɔd. Nɔ, dɛn officials de ɔ executive members de, dɛn dɔn set a record, a precedent of negativity. Bɔt wi de luk at am as a negative. Bɔt mi de luk at am as a blessing in disguise with desperation spirit we dɛn gɛt insay dɛn. Bɔt as a de ɔlwez tɛl Sierra Leoneans dɛn se, una mek wi gɛt a critical way of thinking and analyzing things. Una mek wi sidɔm, wi analyze this engagement of this opposition party we fɔ desperate fɔ tek pawa frɔm di ruling party, bɔt dɛn dɛn desperate fɔ sɛtul fɔ bi opposition fɔ layf. A op una ɔndastand wetin a de bring naw. Na di pipul dɛn dɛn waya we waka frɔm os to os, community to community, bin de kampen pipul dɛn fɔ biliv in dɛn ɛn gi dɛn di mandate fɔ lid dis institution so dat dɛn go wok di wok we di pipul dɛn de ɛkspɛkt dɛn fɔ wok, fɔ mek dɛn institution tek gɔvnans. Una pe atɛnshɔn o. A wan spik to Sierra Leoneans dɛn tide. Una mɔ pe atɛnshɔn. Both SLPP, APC, wi ɔl fɔ pe atɛnshɔn to dis tide. Na so i fɔ bi, ɛ? Di ɔpozishɔn fɔ put strɛnt fɔ mek di pipul dɛn biliv se yɛs, dɛn gɛt di kwaliti fɔ tek gɔvnans ɛn rul di pipul dɛn to di pipul dɛn ɛkspɛkteshɔns. Bɔt wi gɛt a pɔlitikal pati tide in the history of the world, dɛn de sɛtul fɔ bi ɔpozishɔn rather than fɛt to be the government, the ruling party, institution. My brothers and sisters, dis tin, if i nɔ de pɔzul una, mi, i pɔzul mi, bɔt God reveal this to me. Na di dɛspreshɔn momɛnt. They are desperate of the revelation. This is the revelation moment. This is the moment of revealing the mystery of the dark. Wetin dɔn apin na di dak? The flame of justice, the electoral justice, the democratic justice, the justice. Na in na di revealing moment tide, my brothers and sisters. Una mek wi patiently wet, mek dɛn go ɛn dɛspret, du desperate actions. Bɔt wan tin we de distɔb mi, we a de yɛri na di soshal midia, bɔku pipul dɛn dɔn de tɔk am. Ivin, I think, was it the Lioness or somebody else I listened to in audio, like, few hours before a de rilis dis mi audio of the 18th, July 18, 2024. A tink di pɔsin na di 17th. Bɔt way a de se dis tide, Sierra Leoneans? Di APC executive or some of the executive dɔn sɛtul fɔ mek dɛn brayb dɛn, mek dɛn risiv mɔni. Mek wi kam de fɔs, ya? Bifo a ɛnta into mi mɛsej prɔpa. Di pipul ya, if dɛn gɛt a proper way of analyzing or thinking, proper thinking faculty, dɛn fɔ ɔndastand se, in the first place, dis mɔni we dɛn de brayb dɛn, na di mɔni we fɔ chenj dɛn layf dɛn. Na di mɔni we fɔ mek the lives of Sierra Leoneans dɛn bɛtɛ. Di prɔmisis dɛn we dɛn gi Sierra Leoneans dɛn o, se if Sierra Leone gi dɛn di pawa, dɛn go mek Salone pipul dɛn layf dɛn bɛtɛ. Na da mɔni de dɛn dɔn sɛtul fɔ so. So, una si usay a de si? Way dɛn nɔ rijɛkt di mɔni ɛn se, "No, sa, no, ma, no, gɔvmɛnt, wi nɔ want dis mɔni. Dis mɔni in the first place belongs to the people"? Una de gɛt mi naw? A de yɛri pipul dɛn, Jibril Bangura, a lisin to in audio, we se ɔmɔs milyɔn, 3 point something million or 4 point something million, we dɛn sɛn na UK or somewhere. Sɔmbɔdi egen, a lisin bak, APC Maleka, a lisin sɔmbɔdi egen, a few people we ɛvribɔdi de mɛnshɔn dis bribery. Hey, na Salone i de apin so. Gɔvmɛnt de brayb ɔpozishɔn, ɔpozishɔn sidɔm wit kɔnfidɛns, we mi go kɔl foolish confidence, dɛn aksɛpt dɛn yon ɔyl we dɛn gi dɛn. Dɛn fray dɛn wit, dɛn gi dɛn bak. Dɛn se, "Una ol una ɔyl." Dɛn ol am bak, dɛn sɛtul, se, "Oke, pa, yu kɔntinyu fɔ rul nɔmɔ. Wi go kɔnvins wi pipul dɛn." Mɔni we una dɔn prɔmis di pipul dɛn fɔ mek dɛn layf dɛn bɛtɛ. Da mɔni de, na in dɛn kam gi una bak. Unasɛf aksɛpt am fɔ distrɔy di pipul dɛn di mɔ. If di chans fɔ Salon pɔsin fɔ liv, mebi na 30 years, naw, bikɔs una aksɛpt da mɔni de, naw na 15 years. Ɛvri pikin in lifespan na 15 years. Na in, a jɔs de drɔ a scenario here, brothers and sisters. A want mek una ɔndastand, bikɔs dɛnsɛf dɔn kam ɛp fɔ destroy usay dis gɔvmɛnt de pan destroy. Dɛnsɛf dɔn aksɛpt, oke, una kɔntinyu fɔ destroy, wisɛf de abet, wi de sɔpɔt una fɔ destroy. Dɛn mɔni dɛn we Maada Bio de spɛn so, na in mek Maada Bio nɔ ebul implimɛnt ɛni projɛkt ɔf in, aw yu kɔl am? In projɛkt, in gɔvmɛnt projɛkt plan, we na in manifɛsto. I nɔ ebul implimɛnt ɛnitin, the least of it, the factory, the bread and whatever, tapalapa, bread and butter, no, the bread factory. Go mek fulishnɛs na Wellington Pickup Farm. I nɔ ebul implimɛnt ɛnitin bikɔs i engage in helping fɔ destroy Sierra Leone with others. I se, ɛntin una wan it, a de gi una, wi de destroy di pipul dɛn. No medical facility. No proper medical facility na Salon. No proper educational system na Salon. Una mek wi luk at these sectors, huh? The agricultural sector is broken. Frɔm we dis gɔvmɛnt kam, dɛn se Choma Bom or whatever rice project. Nɛva, wi nɔ si we dɛn bring da avɛst ɔf dɛn rayz projɛkt dɛn de. It's broken. Mek wi go to even the fishery is broken. Everything is broken. All these sectors, educational sector is broken, health sector is broken. Hey, and an opposition we insɛf na a broken institution, de aksɛpt fɔ mek Sierra Leone destroy by dɛn yon hands, mek dɛnsɛf de pat ɔf di hands ɔf Maada Bio fɔ destroy Sierra Leone ɛn destroy ivin dɛnsɛf. My brothers and sisters, the broken institution. A de lisin sɔmbɔdi se, Pa Yansaneh, no, Pa Minkailu se if dɛn de go lɔk Samura in ɔfis, dɛn de brayb am na di APC. A laf usay a lisin. A se dɛn pipul, dɛn bɔys de, dɛn guys de we de kam sɔbmit, dɛn kin mek pɔsin laf. A bin de pan mi yon prɔblɛm o. A gɛt siriɔs prɔblɛm we a bin de dil wit da de de we a bin de lisin. A pas we a laf. Yu no way a laf? These guys thought di institution we wi kɔl APC na os, na da bildin, Old Railway Line ɛn na Benka Coker bildin, na in na APC. Dɛn fɔgɛt se Mr. Wake Up Call we de na Amɛrika so, na APC. Na in na APC. Cashbox we de London so, na in na APC. Wetin, People's Power we de Salon, na APC. Whosoever sɔmbɔdi de, Mr. Salon we de Ghana or wherever, na in na APC. Everywhere you are, you are APC. APC na institution, na pipul dɛn, nɔto bildin. We da pa de de gɛt di audacity fɔ tɛl pipul dɛn se dɛn kam brayb sɔmbɔdi na di APC. A nɔ no usay, yu no, dis man na naw a de biliv se Pa Minkailu we dɛn se i nɔ go skul, na tru se i nɔ go skul. Bikɔs fɔ gɛt smɔl educational background ɔ foundation fɔ tɔk dɛn, if yu gɛt smɔl education, yu nɔ go ivin tɔk so. Yu de go brayb sɔmbɔdi na an institution. Wetin gi yu da pawa de? Yu nɔ ebul brayb Sylvia Blyden, we dɔn blast. So dɛn, dis fɔ sho wi se dis man is behind wetin Sylvia Blyden de du. This man is behind everybody, even Alfred Peter Conteh or so. This man, Pa Minkailu, is behind all this. Bɔt dis Mi, a de beg Sierra Leoneans dɛn, di grassroots, una nɔ du ɛnitin stupid rayt naw. These guys, dɛn de na di desperate moment. Di Yaya Tunis, wetin dɛn kɔl am, Sidi Tunis ɔ Tunis, if dɛn want, dɛn tek kia ɔf dɛnsɛf. Di Tunis, a nɔ kia. Di Pope Kamara, di Chericoco, di Pa Minkailu, whosoever. Dɛn pipul dɛn, mi nɔ no dɛn nem dɛn. A nɔ ivin kia fɔ no dɛn nem. A jɔs want yɛri Salone. A want people with positive minds fɔ mek dɛn stand into the position of leadership. But these guys are not positive. These guys are negative. Negative. To be honest wit una, dɛn gay dɛn na cockroach dɛn, na grɔn pig dɛn, na arata dɛn, na catfish dɛn, na pigs. Yu no, di rɔtin pikin fɔ pig, pig de it am. Pig in yon pikin we dɔn day, we dɔn rɔtin, de pul tumbu, pig de it am. So these are the people. These are the executive we fil se na dɛn gɛt di institution we wi kɔl di APC. Dɛn dɔn sɔpɔt Maada Bio fɔ destroy Salone. Dis 1 million bag of rice we una de bay, we una de ala, they are part of it. Dɛn de it de. Dat pɛtrol we una de bay 30 plus thousand a litre. A litre. Jesus. A litre. Pa Minkailu in an de de. Chericoco in an de de. Ɔl dis guys, dɛn an de de. Sɔmbɔdi go se, wetin Wake Up Call de tɔk so? Yɛs, bikɔs na dɛn dɔn sɛtul fɔ bi ɔpozishɔn til Maada Bio kil dɛn ɔl. Ɔ kil whosoever i ebul kil na da kɔntri. Na dɛn dɔn sɛtul. Dis moment we dɛn fɔ desperate fɔ gen pawa, no, dis moment dɛn desperate fɔ bi ɔpozishɔn. Fɔ mek wi di pipul biliv se the game is over. Una mek wi muv ɔn. Una de pe atɛnshɔn? Na di worst opposition this in the history of the world. In the history of the world, no opposition nɔ ɛva bi lɛk APC tide. Wetin dɛn de put to wi, di pipul? Wetin dɛn de put na di wɔl? Bɔt mek a tɛl una wan tin, which a de go wit mi sɛkɔn bullet point. Please, mi sɛkɔn bullet point de tɛl una about the awaiting judgment. Who will emerge winner? Udat gɛt fɔ bi di winner of this judgment? The judgment of the tripartite, the judgment of the recommendations and implementation of this tripartite. Di recommendations gɛt fɔ kam wit implementation and action we if yu nɔ implement, action go fala. A want mek una pe atɛnshɔn, dɛn tu wɔd dɛn we dɛn yuz na ya. Na critical wɔd dɛn we until yu process di wɔd dɛn itself, implement and actionable. If yu fel fɔ implement dɛn according to the recommendation, actions dɛn go be taken against you. If dɛn se pa hand over power, yu nɔ wan implement am, dɛn di action de kam where ECOMOG naw, UN, whatsoever forces go kam fɔ kam fos yu fɔ implement am ɔ fos yu fɔ kɔmɔt. Una si? Una de pe atɛnshɔn di wɔd dɛn. A wan brek am to wi we na grassroots dɛn. Wi, lɛk aw APC Maleka kin se, wi we nɔ go skul. A kin laf da bɔy de. APC Maleka, I love that boy, that boy in submissions dɛn, lɛk di wan we i pul yɛstade, we a de kɔl yɛstade, do a stil de tide, the 17th, bɔt mi de ɔlwez gi mi audios dɛn bifo. A de sɛn dɛn bifo. Tide to mi, ɔfishali i stil de di 17th, bɔt a de gi una di 18th bikɔs a wan bi wit una tɛm. Bikɔs na naw mi go ebul rikɔd. Di 18th, a go de pan slip, ɛn we a grap pan slip, na wok a de go wok. A de go na mi fam. Yɛ. So, Sierra Leoneans, way a de bring ɔl dis, di awaiting judgment? Udat gɛt fɔ bi di wina ɔf dis jɔjmɛnt? Na wi we stand fɔ di trut, ɛn na wi we stand fɔ dimɔkrasi. Trust me, my brothers and sisters, dis, no sɛkɔn we nɔ de de, no ɔda we. Di onli tin we a de beg Sierra Leoneans dɛn ɛn we stand fɔ di trut, dis na a desperation moment. Dɛn pipul dɛn ɔl no wetin gɛt fɔ apin wit dɛn. Within the shortest possible time, dɛn no wetin gɛt fɔ apin wit dɛn. Bɔku ɔf dɛn go de in chains. Bɔku ɔf dɛn, dɛn pipul dɛn go ches dɛn. Dɛn go distrɔy dɛn prɔpati dɛn. If pɔsibul, kil dɛn layf dɛn. Gɛs wetin? Naw, dɛn rada sɛtul fɔ mek Maada Bio ol di ɛntaya Salon hostage rather than facing the humiliation of the flame of justice, the ICC. Dɛn nɔ kia if in Salon tide, a bag of rice na 3 million. As lɔng as Maada Bio rimen fɔ bi prɛsidɛnt, dɛn oke, rather than dɛn dɔn sɛtul fɔ distrɔy Salon rather than dɛn go fes di ICC lɛk aw Charles Taylor de na The Hague so. Dis na di trut a de tɛl una, Sierra Leoneans. Una nɔ pe atɛnshɔn to di Pope Kamara. Una nɔ pe atɛnshɔn to di Tunis. Una nɔ pe atɛnshɔn to Chericoco. Una nɔ pe atɛnshɔn to Pa Minkailu. Pa Minkailu nɔ gɛt di pawa fɔ rimuv Samura Kamara frɔm da bildin we nɔto in papa bil am, nɔto insɛf Pa Minkailu bil am. Na wi gi am pozishɔn. Na wi di pipul dɛn gi am pozishɔn fɔ bi a leader of the institution for a time frame. Na tɛm frem wi gi am. We dɛn ɔl nɔ no dɛn rayt. Yu si, insɛf dɔn bigin implimɛnt a dictatorial akshɔn na ya. Na di sem tin, na dɛn waya wan pawa, Pa Minkailu. Dis, i dɔn diskwalifay insɛf. Dis go bi wɔs dan Maada Bio. Una luk wetin pipul dɛn, a lisin tu ɔdio dɛn tide. A nɔ ebul rikɔl egen udat dɛn spik da we, di we dɛn se, i se dɛn gɛt mitin tumara, Tɔsde. If di we dɛn go, dɛn go go tɛl Samura se fɔ vaket di ɔfis. Nɔ, i nɔ bilɔng na dis ɔfis ɛnimɔ. Yu si, mentality of thieves, mentality of rogues, mentality of pipul dɛn we nɔ ivin no dɛn limitations, dɛn rayt, wetin na dɛn rayt ɛn rispɔnsibiliti. Bikɔs yu rispɔnsibiliti na in de limit yu to dɛn rayt dɛn de we yu fil se yu gɛt, we yu nɔ gɛt. My brothers and sisters, Sierra Leoneans, plis, mi de kɔntinyu fɔ beg una. Dis fɛt, i dɔn dɔn. Di wan dɛn we de, yu no, dɛn ɔlwez, mi anti, dan de bin lɛk fɔ go fishin. Bin lɛk fɔ go fishin. Ɛni say we dɛn se wata de, dɛn de go fɔ go fishin, dɛn go, dɛn katfish. Dɛn de go fishin. Wan tin we a ɔndastand wit da fishin de is dis. Da fish we de ɛnta di nɛt, di nɛt we yu de sɛn, i de fɛt, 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 fɛt fɔ kɔmɔt. I de dɛspret. Ɛn na in dɔn apin wit wi broken institution tide, di APC. Dɛn ɔl de pan fɛt, fɛt fɔ kɔmɔt. Na in mek dɛn de kam tɔk ɔl kayn rɔbish. Mek wi biliv. Una mek wi rijɛkt ɛn fel ɛn rifyuz fɔ ivin pe atɛnshɔn to dɛn. Una mek wi gi deaf ears, blind eyes to ɛnitin we dɛn de se ɔ du. Pliz, Sierra Leonean, dɛn waya wi dɔn kech dɛn. Dɛn waya dɛn de go. These guys are going. Una tek dis, una kip dis ɔdio. Mi pre, a ol una peshɛnt. Una nɔ du ɛnitin. Lɛk aw a tink na APC Maleka se dat egen, ɔ Mr. Salon, a lisin wan ɔf dɛn ɔdios dɛn, we di pɔsin de se, "Stay at home." Una mek wi sidɔm. Mek wi bi pisful. Mek wi kɔntinyu fɔ bi pisful. Dɛn dɔn yuz di SLPP te, dɛn nɔ sɔksid. Dɛn jɔs want mek sɔntin erupt at this end time, this 90th minute of this game we di rɛf de kam blo gem ova. Una nɔ shek, una nɔ tɔn, una nɔ du ɛnitin, no snapping, una nɔ snap. Yɛ, dis gem i fɔ dɔn, ma wi nɔ uda win. Ɛn na wi win, wi di pipul we stand for the truth. My brothers and sisters, mek a nɔ tek dis ɔdio lɔnga ɛn lɔnga. A jɔs want whosoever fortunate fɔ lisin to dis, please ɛp mi fɔ share dis. Pa Minkailu is gone. Chericoco is gone. Pope Kamara is gone. Sidi Yaya Tunis is gone. I pray that Bai Mahmoud, Gɔd go gi am layf. Gɔd go gi am layf. Gɔd go resuscitate am. Gɔd go create a recovery, divine recovery fɔ am. Mek Gɔd mek i liv fɔ si the victory of the mighty APC. Dis na mi prea fɔ a brɔda. Ɛn dis na mi mɛsej, ɛn dis na wake up call. I thank you all who listen to this message. God bless you, Mama Salon. God bless the mighty APC. God bless the Wake Up Call Family Forum. God bless we who stand for the truth. Dis na wake up call.